alerta. El ronquido es una vibración que se produce por la obstrucción de aire al respirar. En casos alarmantes, este te puede despertar, conocido científicamente como apnea del sueño. Como ves, este problema se origina por una obstrucción de la vía aérea superior. En la mayoría de los casos lo vemos como algo normal, pero ¿sabías que esto puede ser mortal? La apnea del sueño es la segunda causa de hipertensión arterial, arritmias cardíacas, infarto cerebral e infarto cardíaco. En Orthodent tenemos el tratamiento ideal para este padecimiento. Nos encontramos en Plaza Magna Local 5, en calle Soto, entre primera y segunda. Invierte en tu salud, invierte en tu mañana. Clínica Dental Orthodent.